Personal na nagpasiring sa Talisay Municipal Station ang 27 anyos na si alias Juncan Barangay San Francisco, Talisay, Camarines Norte. Nga ni voluntaryong isumiter ang sa iyang sadiri, huli sa krimen na nakumiter ka nagtalikod na taon. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Rogelin Peratero kan Camarines Norte Police Provincial Office, alas 8:20 nin aga kasudma, Marso 8, kan mag-abot ang suspect sa nasambit na hipatura. Kasabay kan pag-surrender, ang pag-ako man ni alias Jun sa panlulugo sa sarong 30 anyos na babayi na ginibo kay subuot sa laog mismo kan residensya kan sa iyang biktima. Voluntaryong sumuko si Jun sa pulisya para po magbigay ng liwanag tungkol sa kanyang pending warrant of arrest sa kasong rape through sexual assault sa ilalim ng criminal case number 22390 na ipinilabas ng RTC Branch 38. Sa ginibong pagsuysoy kan otoridad, nakumpirmar na balido ang mga inihatag na impormasyon kan suspect. Napag-araman, naigwang mandamiento de aresto si alias Jun na ipigpaluwas kan RTC Branch 38 Daet Camarines Norte huli sa kasong panlulugos. 200,000 pesos naman ang rekomendadong piyansa. Kung igwa pa po kamong naaraman na mga tao na may kaso, as in may pending warrant of arrest, pwede man po sindang voluntaryong sumuko sa bawat munisipyo, igwa po kitang mga police station para po matabangan. As in, isasaro po ini sa rason para po mapababa ang kaso kapag ang sarong may warrant of arrest ay voluntaryong sumuko. Sa presente, nasa kustodiya na kan Talisay Municipal Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.